Okay, so this part, that is the interactions with professionals, is very important part is there. So that interaction with professional means what, की त्याच्यामध्ये तुम्हाला इंटरॅक्शन कोणासोबत करायचं आहे, प्रिस्क्रायबर्स फिजिशियन्स आहेत त्याच्यासोबत तुम्हाला इंटरॅक्शन करावं लागतं. सो दॅट फार्मासिस्ट इज देअर, सो इट इज द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द फार्मासिस्ट दॅट ही शुड बी वेल कम्युनिकेटेड अँड कॉपरेट विथ दी अदर मेंबर्स ऑफ द हेल्थ केअर टीम. आता हेल्थ केअर टीम आहे, हेल्थ केअर टीममध्ये इन दॅट फिजिशियन इज देअर, देन नर्सेस आर देअर, then another corporate that is technicians वगैरे, लॅब टेक्निशियन्स अँड लाईक दॅट, जे डायग्नोसिस वगैरे जे करत असतात लॅब, they are also involved in that. So that pharmacist should cooperate them. Then the healthcare team, it is a group of the people who share the common health goal and the objective which is determined by the community as per the needs of the community, as per the needs of the people. हेल्थ केअर टीम म्हणजे काय आहे, इट इज अ ग्रुप ऑफ पीपल की जिथे एकत्र लोक येऊन काम करतात आणि त्यांचं कॉमन गोल किंवा कॉमन त्यांचा जो मकसद बोलतो, कॉमन हेतू काय असतो त्यांचा, की जी काही आपल्या कम्युनिटीची जी हेल्थ आहे, मीन्स जास्तीत जास्त काय झालं पाहिजे की लोकांचे जे काही आजार आहेत, त्यांना ज्या काही लोकांना ज्या काही समस्या आहेत, त्यांना शारीरिक मानसिक ज्या काही आपण बोलतो जे काही आजार असतात ते काय झालं पाहिजे, त्याचं डायग्नोसिस झालं पाहिजे, ते डिटेक्ट झालं पाहिजे आणि त्यांना योग्य ती ट्रीटमेंट मिळाली पाहिजे आणि तो पेशंट बरा झाला पाहिजे. हे कॉमन काय असतं, गोल असतं हेल्थ केअर टीमचं. इन दॅट इज नाऊ फर्स्ट सी इन दॅट इंटरॅक्शन्स. आता आपण इंटरॅक्शन विथ प्रोफेशनल्स बघतोय. सो पहिल्या त्याच्यामध्ये आहे इंटरॅक्शन विथ प्रिस्क्रायबर्स आहे आणि आफ्टर दॅट इंटरॅक्शन विथ दॅट इज पेशंट आहे. So आता first आहे that is interaction with prescribers. In that just first write down that is A point, on the A mention presentation of patient's medication history. Only mention that is in your notebook, that is A point is there, presentation of patient's medication history. आता बघा इकडे बघा, आता पहिलं म्हणजे काय आहे की पेशंटची मेडिकेशन हिस्ट्री आहे. ही इंटरॅक्शन कोणासोबत आहे, प्रिस्क्रायबरसोबत म्हणजे फिजिशियनसोबत. आता जेव्हा पेशंट आहे, वेन द पेशंट इज कम्स इन द हॉस्पिटल और वेन इट इज वेन द पेशंट ॲडमिट केलं जातं त्या पेशंटला हॉस्पिटलमध्ये. सो दॅट प्रिस्क्रायबर्स बिगिन्स विथ अपॉन डायग्नोसिस. फर्स्ट त्याचं डायग्नोसिस केलं जातं, म्हणजे तो त्याला जो काही रोग झाला आहे त्या रोगाचं पहिलं काय केलं जातं, निदान केलं जातं. Then after that prescriber begins with the that is prescribing medication order. त्याच्यानंतर मग काय केलं जातं, त्याला मेडिसिन्स कुठची आहेत ती त्या प्रिस्क्रिप्शनवर लिहिली जातात. Then pharmacist by conducting the patient's clinical interview obtain and document the medication history and present it to the physician. So ह्याच्यामध्ये फार्मासिस्टचा रोल काय असतो की जे काही मेडिकेशन हिस्ट्री म्हणजे बिफोर पेशंट ॲडमिट व्हायच्या अगोदरचा पेशंटचा जो काही डाटा आहे, सो दॅट डाटा शुड बी कलेक्टेड बाय द फार्मासिस्ट. तो फार्मासिस्टने डाटा कलेक्ट केलं पाहिजे, त्याचं डॉक्युमेंटेशन केलं पाहिजे, त्याची जी हिस्ट्री म्हणजे काय की अगोदर कुठली मेडिसिन्स त्या पेशंटने घेतलेली आहे. सो तो डाटा कंपाईल करून दॅट फार्मासिस्ट शुड प्रेझेंट इट टू दी फिजिशियन डॉक्टरला तो डाटा प्रेझेंट केला पाहिजे. देन see this communication by the pharmacist with the prescriber, it is useful for understanding the patient's problem and the rational prescribing, thereby ensuring the rational use of the drug. So हे जे म्हणजे हा जो डाटा आहे फार्मासिस्ट कंपाईल करणार आहे, हा दिस डाटा हा युजफुल असतो प्रिस्क्रायबर्सला की जे काही पेशंटचे हेल्थ रिलेटेड इश्यूज आहेत. सो टू अंडरस्टँड दिस हेल्थ रिलेटेड इश्यूज ऑफ द पेशंट, सो दिस डाटा इज युजफुल फॉर हिम. Then now see B point is there, that is write down B point, review of physician order sheet. Write down only B, review of physician order sheet. See that before supplying the medicine सप्लाय करण्याच्या अगोदर फार्मसी
is there. This clinical screening of the medication order with respect to the need of the allergies and the dose prescribed and the route of administration, which is help in interpretation medication order. म्हणजे जे मेडिसिन्स आहेत, प्रिस्क्रिप्शन आलेलं आहे, सो प्रिस्क्रिप्शन सप्लाय करण्याच्या अगोदर समजा तिथे एखादी कुठली पेशंटच्या हिस्ट्री ऑलरेडी बघितलेली असते. सो ॲज पर दॅट हिस्ट्री कुठल्या मेडिकेशनची ॲलर्जी आहे का त्या पेशंटला, डोस कुठचा आहे, रूट आहे, सो दॅट शुड बी रिव्ह्यू. देन while interpretation, if some of the queries arise, then pharmacist communicate with the prescriber for making any necessary changes. म्हणजे ही ऑर्डर रिव्ह्यू करत असताना सप्लाय करण्याच्या अगोदर जर काय आलं, सपोज एखादा प्रॉब्लेम आला, तर फार्मासिस्टने काय केलं पाहिजे, फार्मासिस्ट शुड कॉन्टॅक्ट टू द प्रिस्क्रायबर. फिजिशियन आहे की ज्याने ते प्रिस्क्रिप्शन लिहून दिलेलं आहे, त्यांना लगेच कॉन्टॅक्ट केला पाहिजे. तो जो काय प्रॉब्लेम असेल, म्हणजे एखादं ड्रग इंटरॅक्शन असेल किंवा समजा त्या पेशंटला ॲलर्जी असेल एखाद्या मेडिसिनची, तो सॉल्व्ह करण्यासाठी दॅट यू शुड कम्युनिकेट विथ दॅट. देन दॅट इज म्हणजे करेक्शन करण्यासाठी त्याच्यामध्ये दॅट फार्मासिस्ट ऑफर्स दी प्रोफेशनल सर्व्हिसेस, दॅट इज ही ॲडवाइज द पेशंट अँड देअर डॉक्टर्स अबाउट दी पॉसिबल ड्रग इंटरॅक्शन्स अँड अदर दी what are the prescription related problems, drug interaction, drug food interaction is there, if any allergic conditions are there. This pharmacist is directly interact with the patient and doctors to care for the patient's drug related needs. Pharmacist ची responsibility काय आहे की अशा काही प्रॉब्लेम्स आले, सो फार्मासिस्टने डिरेक्टली जे कोण प्रिस्क्रायबर्स आहेत त्या प्रिस्क्रायबर्सना डिरेक्टली कॉन्टॅक्ट केला पाहिजे आणि दॅट इज पेशंट्स इन केस ऑफ द पेशंट रिलेटेड इश्यूज असतील त्या पेशंटला डिरेक्टली कॉन्टॅक्ट केला पाहिजे. देन राईट डाऊन दॅट इज सी चेंजेस टू दी प्रिस्क्रिप्शन. Suppose if any changes are done in the prescription by over the telephone, by communicating with the that is physician, so in that cases pharmacist record whatever that changes जे काही केलेले असतील ते रेकॉर्ड केले पाहिजे आणि डॉक्टरांशी कन्सल्ट केल्याशिवाय कुठच्या प्रकारचे चेंजेस आहेत ते चेंजेस करायचे नाही. Then sometimes physician call the pharmacy and give the order on the telephone. That pharmacist take down the order and dispense the medication accordingly. The prescription which is written by the pharmacist is then sent to the pharmacy for verification on recording. So आता consult changes करायचे असतील prescription चे. So see these points are that is repeating previous prescription chapter in that these points are also there. So in this community pharmacy, in this whole every topic that say some points are repeating, but the ways or the meanings are different here. See these changes to the prescription, we had also seen this in the third chapter, that is prescription and prescription handling, if you remember that. Then see this another also coming here, हा point आहे, हा कुठच्या हेडिंगच्या अंडर आला आहे, interactions with professional. In that सब point आहे interaction with prescribers. परत तोच पॉइंट आला. हे पॉइंट्स काय होतात, जर तुम्ही कम्युनिटी फार्मसी ओव्हरऑल जर सब्जेक्ट बघितला, पॉइंट आहे ते रिपीट होतात. मेनी पॉइंट्स आहेत ते कन्फ्युजिंग मोस्ट ऑफ दी पॉइंट्स आर देअर. देन नाउ सी in the therapeutic drug monitoring. So in these TDM, that is therapeutic drug monitoring. So in that therapeutic drug monitoring, pharmacist should gather the information about the patient history, then the drug which are the therapy that is going on for that patient, and then consult the physician for the discussions. Then this therapeutic drug monitoring, that is TDM, it is a multidisciplinary function and the communication between two persons, that is the pharmacist is there and the physician it is there. It is the important function, therapeutic drug monitoring. So this is the these 4 points we had seen regarding the
interactions with prescriber under the topic interaction with professionals. In that first आपण काय बघितलं, interaction with prescribers. In that first, that is where it's in presentation of the patient medication history. So after that, patient when admitted in the hospital, pharmacist should collect whatever the history of that patient, what are the allergies and there, and he should compile the data. He should that is document this data and show it to the physician. Then we had seen the review of the physician order sheet. So before that is supplying the medicine, whatever that medications which are there, so that pharmacist should review that if the any problem is there, then he should communicate with the physician to resolve that problem. Then we had seen changes to the prescription. So without consulting the physician, do not make any changes on the prescription. This is very important part is there. And suppose that is changes made to the prescription over the telephone by the doctor, so that pharmacist record that changes on the prescription. Then now see, after that in therapeutic drug monitoring, that is in TDM. So for deciding whether that is TDM it is helpful, so it improve the clinical situation of the patient, and the pharmacist gather the information regarding the patient and the drug prescribed which is there. It is a multidisciplinary function is there, and its communication occur between the pharmacist and the physician. It is very important function. This is regarding the that is interaction with prescribers. Then next that is interaction with the patient, or the write down interaction with patients. Communication with the patient, or write down interaction with patients. So now see, we are now talking about the patient. So that the things which are essential during this interaction. So the 4 important things which are there. Then see that communication, it starts with the patient's medication history interview by the pharmacist, and continue this communication until the patient discharge counseling. So first आता ह्याच्यामध्ये 4 important main points आहेत की the interaction with the patient करताना जे येतात ते त्याच्यामध्ये write down these 4 points in notebook under the heading interaction with prescriber. In that first one, it's a patient medication history interview. Second one, drug therapy monitoring. Third one is therapeutic drug monitoring, and fourth one is patient discharge counseling. Then now see, in that first is the patient medication history interview. See that is understanding the patient and his experiences of the illness through the interview. It provides that is the ample information and which is used for further processing. The patient medication history interview
आपल्याला एक्झॅक्टली जसं प्रोफेशनली इंटरव्ह्यू आपण गेलो तशा प्रकारचा इंटरव्ह्यू घ्यायचा नाही. आपल्याला इनफॉर्मली being that is friendly with the patient, being cooperative to the patient, that is जे काही प्रिव्हियस हिस्ट्री असेल किंवा एखाद्या पेशंटला आधी काय आजार होऊन गेलेला आहे, म्हणजे समजा आधी काय कोविड, समजा 2 वर्षांपूर्वी कोविड झाला असेल, काय डेंग्यू झाला असेल, मलेरिया वगैरे जे काय झालं असेल, ती हिस्ट्री आहे ती विचारून घ्यायची की जी फर्दर प्रोसेसिंगसाठी आपल्याला युजफुल असेल. देन से हिअर बोथ वर्बल ॲज वेल एज द नॉन वर्बल फॉर्म्स ऑफ कम्युनिकेशन, फॉर्मल आणि इनफॉर्मल पण कम्युनिकेशन स्किल्स वापरून दॅट इंटरव्ह्यू टेक्निक्स अँड दी दॅट इंटरव्ह्यूज आर दी टेकन टू फॉर गेटिंग और दॅट इज युजफुल इन्फॉर्मेशन. म्हणजे फक्त फॉर्मलीज बोलून बिंग आपल्याला इन्फॉर्मल टेक्निक्स वापरून काय करायचं इथे की पेशंटची जी काही हिस्ट्री आहे, अगोदर पेशंट बिंग दी कॉपरेटिव्ह विथ दी पेशंट, अगोदरची जी हिस्ट्री काय आहे ती घेऊन काय करायचं आहे आपल्याला इथे फ्रेंडली रिलेशन मेंटेन करून वॉट एव्हर ती हिस्ट्री आहे, सो दॅट ती हिस्ट्री आहे ती आपण काय करायची आहे कलेक्ट करायची आहे. सो दॅट इज here patient medication under the patient medication history interview. In that that is my one experience is there, that is during the that is the NSS camp in the last year, that is health survey is going on in the village. So in that is the many residential areas are there, that people are that is they are from the town areas, that is they are not as much, some people are educated, some people are not educated, and some that is the geriatric patients are there, that is below the age above the age of the 60 70 and like that patients not patient, that people are living in that society or in that area. Then that see during health survey is there, and in that that is the volunteers are there, girls volunteers are there, boys were also there. After that they are asking the question to the families, because see that is one target is that also we have to collect that data, and that one society is one, that is organization is there, and they collaborate with us for this health checkup and related. So that Swarajya Found something, Kokan Pratishan something is there, so that collaborate with us for doing this. And see when that is some girls are going on that home, that people are hesitate to give the information or to give the medication history are there. They are not giving. They thought that see that is before 2 years corona were there. So due to the fear in their mind, that is there due to COVID, that is isolation and like that, that is quarantine and like that. So they are not giving that information as much. So that sometimes that is that strategy changes, that is girls that is they ask the girls, that is be frankly or be firstly be friendly with them, be frankly with them by using these non-verbal forms of the communications like that. So the like we are using in the personal life rather than the professional life. So firstly be friendly with them by using these non-verbal forms of communication. Then after that, then these patients were there, so they also be friendly and they started to give the information. So in that is summary of this is that is you have to use verbal forms of also communication and non-verbal forms of communication also. In that patient medication history interview. Then now see drug therapy monitoring is there. So the provision of the pharmaceutical care as a mission of the pharmacy practice, that it encompasses that is the direct provision of the care, means that pharmacist, it is the direct contact with the patient, he interact with the patient, and whatever that sakshi, what is going on, and whatever that is problems are there, that is to resolve the medication related problems of the patient. So in that is drug therapy monitoring is important. Under the pharmaceutical care is there, म्हणजे काय फार्मासिस्ट जे आहेत, फार्मासिस्ट जे काय असतात डिरेक्टली कॉन्टॅक्ट मध्ये असतात पेशंटच्या, दे इंटरॅक्ट विथ दी पेशंट व्हेरी वेल, आणि जे काही पेशंटला हेल्थ रिलेटेड इश्यूज असतात, सो दॅट फार्मासिस्ट इज सॉल्विंग दॅट वॉट एव्हर हेल्थ रिलेटेड इश्यूज आर देअर. Then while monitoring the patient, pharmacist should take care of the patient's drug related problems. What are the problems? This is the example, that is correct dosage, then occurrence of adverse drug reaction. Correct dose आहे तो त्या पेशंटला
आहे का, त्याच्यानंतर त्या पेशंटमध्ये कुठच्याही ॲडवर्स ड्रग रिॲक्शन साईड इफेक्ट्स आहेत ते दिसतात का, देन नीड ऑफ द ड्रग, खरोखर ते मेडिसिन देण्याची त्या पेशंटला गरज आहे का, ड्रग इंटरॅक्शन्स कुठल्या कुठल्या आहेत. सो हे जेव्हा आता ड्रग थेरपी मॉनिटरिंग करत असताना हे जे इश्यूज आहेत ते किंवा हे पॉईंट्स आहेत त्या मेन पॉईंटवरती फोकस केला पाहिजे. अँड सी इन युअर आन्सर द क्वेश्चन इज आस्क्ड टू यू, राईट अ नोट ऑन दी interactions with the patients, that is interactions of the pharmacist with the patient. So in that तुमचे हे जे main points आहेत, mention these main points, that is while mention in your notebook, while monitoring the patient, that pharmacist should take care of the patient's drug related problems like that, correct dosage, then occurrence of adverse drug reactions, need of drug interactions. Write down this second point, that is while monitoring the patient, that pharmacist should take care of the patient's drug related problems like that, correct dosage, then occurrence of adverse drug reaction, need of drug interaction by performing these activities. Next is therapeutic drug monitoring. So firstly to identify whether that patient needs the therapeutic drug monitoring. So for that, pharmacist should review the patient's demography. Patient's demography in that is name of the patient, age of the patient, gender of the patient, contact number of the patient, weight of the patient. In that general what is health checkup, that is general points which are there, that is BMI patient, height of the patient, weight and like that. In that general, that is the patient's demography. Then medication history, then type of drug prescribed and its dose of that. Diseases state कुठल्या स्टेजला आहे. सपोज एखादा टीबी झाला असेल समजा त्या पेशंटला, टीबीची स्टेज काय आहे, प्रायमरी स्टेजला आहे, वेदर सेकंडरी स्टेज आहे और वेदर इट्स अ सिव्हिअर लास्ट स्टेज आहे.